بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. نموذج إعراب الحال, хьали иӀраб дуьйцуш йолу кеп. Цуьнан образец. ИӀраб иза разбор бохург ду-кх иза. Дуьххьалера масал иштта ду. جاءت الطالبة راكبة. Хьавеана дешархо тӀехиъна волчу хьолехь. راكبة цхьана хӀуманна тӀехиъна боху маьӀна ду. جاء الطالبان راكبين. Хьавеана шиъ дешархо тӀехиъна волчу хьолехь. جاء الطلاب راكبين. Хьабаьхкина дешархой тӀехиъна болчу хьолехь. جاءت الطالبات راكبات. Хьабаьхкина дешархой, студенткаш, йоӀарий, راكبات, цхьана хӀуманна тӀехь. Ну, вай баккхийчу наха хьалхий цхьаболчара и хьал дац, хьали маьӀна билгалдаьккхара. Хьавеана студент тӀехиъна волчу хьолехь олий, и хьал дуй хоуьйтуш билгалдаккхара. ТӀаккха хьавеана дешархо тӀехиъна волуш аьлча, иза кхачаме ду, и хьолехь ца аьлчий. ХӀинца جاء الطالبة، جاءت الطالبة. Так, хӀара масалш. КхидӀа ду-кх: جاءت الطالبة، جاء الطالبان، جاء الطلاب، جاءت الطالبات. ХӀинца церан массеран иӀрабаш хӀокхо дина дац. Гой шуна, фиӀл, фаӀил, фиӀл, фаӀил, фиӀл, фаӀил, церан иӀраб хӀокхо дина дац. ФиӀл, фаӀил аьлла Ӏаддитта. ХӀунда дитта? И вай иӀраб дина дела, юх-юха цунах и дичи керла урок йийцарна новкъарло хуьлу дела Ӏаддитта. И вайна хаьаш ду аьлла. А хӀинца керла хӀума хӀара ду, راكبة. راكبة аьлчи حال من الطالبة. الطالبة бохуш долу дешин хьал ду иза. Цуьнан состояние, цуьнан хьал билгалдеш. منصوب, насб дина ду иза. И хьал насб дина ду. وعلامة نصبه, цуьнан хӀокхунна насб хилар билгало, الفتحة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш йолу фатхьа ю. И иӀраб дӀадели. А راكبين аьлча, راكبين, цаьршинна иӀраб муха ду? حال من الطالبان, راكبين аьлча, حال من الطالبان. طالبان шина дешархочун хьал ду иза. راكبين аьлча. Ас راكبين аьлча, حال, хьал ду иза, من الطلاب, الطلاب бохуш болу студенташ буй дуккха, церан хьал ду راكبين. ХӀунда аьлча хӀара жамӀ ду, хӀара жамӀ ду. ТӀаккха منصوب, насб дина ду иза. И راكبين бохург насб дина ду, وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало, الياء, я ду. ХӀинца хӀокхунна насб хилар билгало я ду. نيابة عن الفتحة, фатхьан метта долу. Я фатхьан метта ду. Оцу фатхьан метта долуш долу я и насб хилар билгало ю. لأنه مثنى, иза мусанна долу дела. И я насб хилар билгало хӀунда ю? И мусанна долу дела. Я لأنه جمع مذكر سالم, и музаккари салим жамӀ долу дела. Вай راكبين олий, راكبين аьлча, и я насб хилар билгало хӀунда ю? Дера ю, لأنه جمع مذكر سالم, музаккари салим жамӀ и долу дела. Вай мусаннехь долуш долу я, жамӀехь долуш долу я насб хилар билгало ю аьлла дара-кх вай. КхидӀа, راكبات олу вай. حال, хьал ду иза, من الطالبات, طالبات бохучун хьал ду иза. منصوب, насб дина ду иза, وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало, الكسرة, касар ю шуна. ХӀокхунна насб хилар билгало касар ю шуна. Насб хилар билгало касар. نيابة عن الفتحة, фатхьай метта йолу. И касар, оцу фатхьай метта йолуш йолу касар насб хилар билгало ю. Кхийтирий шу? фатхьай метта йолуш йолу касар насб хилар билгало ю. لأنه جمع مؤنث سالم, иза муаннаси салим жамӀ долу дела. Вай дуьххьара жайна долийча дийцира-кх вай, касар насб мацахула, насб метта мацахула бохуш. И меттиг ю и жамӀ муаннас салим. لأنه جمع مؤنث سالم, иза муаннаси, зударий класси ши нисса хьадаьккхина долуш долу жамӀ ду. По правилам хьадаьккхина жамӀ ду иза. ТӀаккха и касар вай фатхьай метта хуьлуш хилчи, и мича меттехь хуьлу аьлча, жамӀ муаннас салимехь хуьлу-кх. والنون, нун, оцу меттехь долуш долу нун, оцу меттехь долу عوض عن التنوين في الاسم المفرد боху цо. Цо дуьйцуш долу нун хӀокхерниг дуьйцу шуна. راكبين бохучохь долу нун, راكبين бохучохь долу нун дуьйцу цо. И нун хӀун нун ду аьлчи, عوض عن التنوين في الاسم المفرد. Оцу муфрад исманах хийцина хьадалийна ду иза. То есть راكبا яра цуьнан муфрад, راكبا. Оцу меттехь йолуш йолу танвинах хийцина хьадалийна ду и долуш долу нун, и нун боху цо. КхидӀа. حضر الضيوف والمضيف غائب. Хьеший баьхкина, والمضيف غائب, мудиф, и хьаша тӀевуш верг, иза цӀахь воцуш, то есть ван воцуш, غائب, отсутствовать деш волуш баьхкина. Оцу хьолехь баьхкина. حضر فعل، الضيوف فاعل ву, الواو, вов, الواو аьлчи, واو الحال, хьалан вов ду иза. Хьал гойтуш долу. Вай робит хила езаш ю аьлла дара-кх связь, и хьал ду иза. مبني على الفتح, фатхьи тӀехь мабни ду иза. مبني على الفتح. والضيوف аьлла дара-кх иза. مبني على الفتح ду иза. لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь кхин меттиг яц цуьнан. المضيف, а мудиф бохург مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. Вайна хууш долу иӀраб ду-кх иза. Мубтада ду иза рафӀ дина. Цуьнан рафӀ хилар билгало гуш йолу дамма ю цуьнан чаккхенгахь. غائب аьлчи خبر مرفوع, рафӀ дина хабар ду, وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало الضمة الظاهرة على آخره, чаккхенгахь гуш йолу дамма ю. والجملة الاسمية, а жумлат исмият, исмайца кхоллаелла йолуш йолу жумлат, именное предложение, المضيف غائب бохуш йолу. ХӀокхунах жумлат исмият хӀунда олуш дара дагадогӀий шуна? Мубтада хабарх кхоллало дела. Мубтада хабарх кхоллаелларг и жумлат исмият ю. Цундела боху цо: والجملة الاسمية, жумлат исмият, في محل نصب حال من الضيوف. Махьаллехь насб ду оцу жумлат исмияти. Иза хьал ду боху цо дуюф бохучун. Дуюф бохучуни хьал ду иза. Кхийтирий шу? Хьеший хьабаьхкина, и мудиф цӀахь воцучу хьолехь, оцу хьолехь хьабаьхкина. Цундела дуюф бохучуни хьал ду иза. А хӀокхунна сохьибул хьал мила ву? Ад-дуюф ду. То есть цуьнан хьал ду-кх иза, цуьнан сохьиб. جاء زيد يركض, Зайд хьавеана яркуд волчу хьолехь, то есть ведда волуш, ведда веана. Зайд хьавеана ведда. Зайд хьавеана аьлча, муьлхачу хьолехь хьавеана гойту-кх цо? Волавелла веана вац и, тӀехийна веана вац иза, ведда хьавеана иза. جاء فعل ю, زيد فاعل ву, يركض فعل مضارع مرفوع. Иза мудориъ фиӀл ю, рафӀ дина. РафӀ дина мудориъ фиӀл ю иза. وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш долу домма ду. وفاعله, цуьнан фаӀил, ضمير مستتر, чухьулъелла дамир ю, скрытый. جوازا, гучуяккха а мегаш, تقديره, и лоруш ю هو. ХӀува лор. КхидӀа. والجملة الفعلية, хандашца кхоллаелла йолуш йолу жумлат, глагольное предложение ю-кх иза. يركض бохуш йолу. في محل نصب, махьаллехь насб ду цунна, насбай метта ю иза, حال, хьал ду иза, من زيد бохучун. ХӀара يركض бохуш ерг хӀара хьал ду Зайд бохучун. ТӀаккха Зайд и صاحب الحال ву, хьали да ву. Иштта хуьлу. رأيت الهلال بين السحاب. Суна бутт гайна мархаш юккъехь. Я суна бутт гайна мархаш юккъехь болчу хьолехь. رأيت фиӀл, фаӀил, ту фаӀил ву, الهلال мафӀулун бихӀи ду, بين ظرف مكان منصوب, зарф макан ю иза насб дина. وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало, الفتحة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь гуш йолу фатхьа ю. متعلق, и хоттаелла ю, и байна бохург мутаӀалликъ, и хоттаелла بحال محذوفة, дӀадаьккхина долу хьалаций хоттаелла ю иза. И байна бохуш йолу зарф, макан, и хоттаелла ю, цуьнан таӀаллукъ ду дӀадаьккхина долу хьалаций, تقديرها, цуьнан хьал хӀун ду хӀинца? И лоруш долу хьал كائنا ду. То есть, رأيت الهلال كائنا بين السحاب. Суна бутт гайна мархаш юкъахь болчу хьолехь. Каин. И хьал ду шуна, оцу хьалца хоттаелла. وهو مضاف, иза мудоф ю. И байна бохуш ерг юха мудоф ю. السحاب аьлча مضاف، مضاف إليه مجرور, мудоф илайхӀи ю иза, жар дина. وعلامة جره, цуьнан жар хилар билгало, الكسرة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш йолу касар и жар хилар билгало ю. Мудоф илайхӀи бохург хӀун ду? И байна бохуш долу дош шега диллинарг ду-кх, дуй? Шега диллинарг. КхидӀа. شاهدت العصفور, суна гайна хьоза, على الغصن. ГӀусни дуй иза? Га дуй, га, ветка, оцу тӀехь гайна суна, гӀусн. شاهدت фиӀл ю, ту фаӀил ву, العصفور мафӀулун бихӀи ду, على حرف جر مبني على السكون لا محل له من الإعراب. И вай Ӏамийна иӀраб ду, кхидӀа. الغصن, гӀусни аьлча, اسم مجرور بعلى. Исам ю иза, мажрур, жар дина йолуш, بعلى, Ӏалаций жар дина цунна. وعلامة جره, цунна жар дар Ӏаламат билгало, الكسرة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь гуш йолу касар ю. Цул тӀаьхьа, والجار والمجرور. والجار, и жар деш долу хьарф Ӏала ду-кх иза. والمجرور, шена жар динарг. على الغصن аьлла, и ю-кх мажрур. متعلقان, шиъ хоттаелла ду, بحال محذوفة, дӀадаьккхина хьолаций, تقديرها كائنا, лоруш ду боху иза каин. كائنا ду. То есть, شاهدت العصفور كائنا على الغصن. Иштта ду боху цо. Оцу меттехь вай хӀара дарс чекхдолуш ду. ТӀаккха хӀара ترجم ثم أعرب гочде, цул тӀаьхьа иӀраб ло, цӀахь язъеш болх бан беза. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك.